Ya Rabbi salli ala Muhammad Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh Alhamdulillah Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawala wa ba'du Subhanaka la ilma lana illa mu'allamtana Innaka antal alimul hakim Wa tuba alayna innaka antal tawabur rahim Rabbi syurah li sadari wa yassir li amri wa hlul uqdata min lisani yaftahu qawli Rabbi yassir wa la tuasir Rabbi tamim bi khair Baik ahbaban apillah, bapak ibu sekalian, juga rekan santri di mana saja berada Kembali kita melanjutkan kajian hikam kita Kali ini kita sudah masuk pada hikmah yang ke-24 Langsung saja ila angqal al musannif rahimahullahu taala wa nafa'ana bi wa barakatihi fid dar ini. Amin. Al hikmatur rabi'at wal 'ishrun ya hikmah yang ke-24 ini kata Imam Ibnu Athaillah As-Sakan dari rahimahullahu taala kaifa yutasawwaru ayyahjubahu shay'un walaulahu ma kana wujudu kulli shay'in. Bagaimana bisa digambarkan bahwasanya dia dihijab oleh sesuatu walau lahu andai bukan karena dia maka wujudu kulli shay'in niscaya tidak akan ada wujud segala sesuatu atau wujud tiap-tiap sesuatu Artinya apa bahwa segala sesuatu ini tidak akan menjadi penghalang wujudiah Allah Subhanahu wa taala karena sesuatu ini ada dia wujud Karena Allah subhanahu wa ta'ala yang mewujudkannya. Ketika kita mengetahui wujudiah segala sesuatu ini, itu petanda, itu akan menjadi bukti bahawa Allah subhanahu wa ta'ala itu wujud. Allah subhanahu wa ta'ala itu ada. Allah subhanahu wa ta'ala itu tidak terhijab. Mumpama asap ya. Asap itu ada karena adanya api. Ya, Ketika kita melihat asap, berarti secara tidak langsung kita mengetahui bahawa ada api. Nah, keberadaan asap ini tidak mungkin akan menutup atau menapikan wujud api itu. Nah, begitu juga kasusnya Allah Subhanahu wa taala dengan segala sesuatu yang ada ini. Jadi segala sesuatu yang ada ini merupakan suatu penegasan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu ada dan dia tidak pernah dihijab, tidak pernah ditutupi. Kurang lebih seperti itu nah. Qala Asy-Syarqawi yarhamuhullah ya. Berkata Al-Imam Asy-Syarqawi yarhamuhullah. Kayfa yatasawwaru ay yahjubahu bagaimana bisa digambarkan bahwasanya menghijab dia sesuatu walaulahu andai bukan karena dia maka wujudu kulli shay'in niscaya tidak akan wujud tiap-tiap segala sesuatu Nah hatta sehingga istadalla bihil mushahiduna nah istadallah akan tertuntung ya bihi terhadapnya artinya kepada Allah Subhanahu wa taala kepada kesimpulan bahwa Allah itu wujud al mushahiduna al asyai orang-orang yang menyaksikan segala sesuatu ini artinya segala sesuatu ini yaitu akan menjadi penuntun istidlal akan menjadi pengarah kepada kesatu kesimpulan akan wujudiah ya Allah Subhanahu wa taala nah qala taala nah berfirman Allah Subhanahu wa taala dalam ayat awalam yakfi bi rabbika annahu ala kulli shayin shahid. bukankah cukup tuhanmu annahu bahwasanya dia ala kulli syai'in syahid atas segala sesuatu itu syahidun maha menyaksikan. Ini Fussilat surah al Fusilat ayat 53. Jadi ayat ini ya itu sebelumnya berbunyi sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim. Kami akan perlihatkan tanda-tanda kebesaran kami. Ayat-ayat kami kata Allah Subhanahu wa taala. Fil afaqi pada segala penjuru wapi ampusim dan pada diri diri mereka hatta yatabayanu annahul haku agar supaya jelas bahawa dialah Allah subhanahu wa taala adalah yang maha yang maha hakikat baru sambungannya awalam yakfi bi rabbika bukankah telah cukup terhadap tuhanmu nah eh, di dalam tafsir ayat ini ya sebagian penafsir mengatakan maksudnya adalah cukuplah ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala pada segala penjuru ini dan termasuk pada diri kita maksudnya segala sesuatu yang ada ini realita ini alam semesta ini jagat raya ini ya kurang lebih seperti itu itu sebenarnya sudah cukup menjadi dalil menjadi pengarah ya, kepada satu kesimpulan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu ada menjadi bukti bahwa Allah Subhanahu wa taala itu wujud dia tidak dihijab oleh apapun nah itu maksudnya Kemudian walau asqata lafdha kullin lakana azharu fil umum. Jadi kata Al-Imam Asy-Syarqawi al andai kata Al-Imam Ibnu Athaillah itu menjatuhkan lafaz kul ya lafaz ini dalam ungkapannya wujudu kulli syai'in andai kata tak perlu ada kata kullun cukup wujudu syai'in seperti itu lakana azharu fil umum maka adalah itu lebih zahir lebih jelas fil umumi pada keumumannya. Nah. Ya ini versi bahasanya ya mau beliau kaji artinya kalau andai kata ya, tidak ada lapas kullun di sini tetapi langsung maka wujudu sein niscaya tidak akan ada wujud sesuatu maka ini lebih mengumum lebih meluas berbanding kita menggunakan bahasa kullin yang mana artinya adalah niscaya tidak akan ada wujud tiap-tiap sesuatu jadi agak tersempit ya kurang lebih seperti itu Nah, ai artinya di sini anna ibnu athaillah radhiyallahu anhu bahwasanya ibnu athaillah radhiyallahu anhu lau kana qala andai kata dia mengatakan innahu laulahu maka na wujudu syai'in andai kata bukan karena Allah karena dia maka niscaya tidak akan ada wujud sesuatu itu yang dimaksud di sini dalam artian tidak ada lapas di sini Nah ini lakana maknahu maka maknanya adalah istihalata wujudi syai'in mutlaqan mustahil wujud sesuatu mutlakon secara secara mutlak artinya secara absolut ya kurang lebih seperti itu paya kunu, maka adalah bahasa yang seperti ini artinya ketika tidak ada lapas kulin itu itu azharofil umumi lebih nyata lebih zahir pada keumumannya pada kemutlakannya pada keabsolutannya min kalimati kulli syai'in berbanding dengan kalimat atau kata kulli syai'in nah, kurang lebihlah seperti itu artinya dalam kajian retorika atau bahasa Eh, Arabnya ketika ada lapas eh, ketika ada lapas kuli maka keumuman itu masih agak tidak terlalu meluas tidak terlalu telak ya kurang lebih seperti itu tetapi kalau tidak ada lapas kul eh, langsung wujud diksain maka keumumannya ini lebih telak ya lebih mutlak bahasanya kurang lebih seperti itu lebih luas nah ini kajian bahasanya okay. Tumma qala Al-Syarqawi rahimahullah kemudian berkata al Imam Al-Syarqawi rahimahullah wal qasdu bihadzal kalami al mubalagatu fi nafil hijabnya. Tujuan bihadzal kalami akan ini ungkapan, ungkapan beliau di sini itu al mubalagatu fi nafil hijabi. Itu berlebih berlebihan, ya. pemaksimalan pinafil hijab di hijab dalam menafikan terhijabnya Allah Subhanahu wa taala. Artinya bahawa betul-betul Allah itu tidak dihijab betul-betul Allah itu tidak terhalang itu maksudnya al-mubalaghah ya berlebih-lebihan ya maksimal artinya sakin tidak terhijabnya Allah Subhanahu wa taala oleh sesuatu itu sampai-sampai dikatakan bahawa sesuatu itu muncul justru karena Allah Subhanahu wa taala jadi segala sesuatu itu merupakan asar ya bahasa kasarnya seperti itu merupakan jejak ya bagi Allah subhanahu wa ta'ala dalam hal ini adalah muksir yang meninggalkan jejak. Jadi jagat raya ini alam ini adalah bahasa kasarnya jejak Allah subhanahu wa ta'ala. Atau bahasa lebih lebih biasa kita dengar adalah majla. Ya. Jelmaan ya bahasa anunya. Saya sebagian ibarat. Jelmaan Allah subhanahu wa ta'ala. Jadi ketika kita melihat jagat raya ini, ketika kita melihat asar ini berarti otomatis ada muksir melalui asar ini atau melalui alam ini atau melalui jelmaan ini dan seterusnya kita dapat mengenal hakikat Allah Subhanahu wa taala. Jadi dia tidak akan pernah terhalang, justru akan semakin tampak ya kurang lebih seperti itu. Justru semakin tampak, justru semakin tertegaskan, justru semakin terkukuhkan. Nah, itu yang dimaksud di sini al-mubalaghatu fi nafil hijab yaitu berlebih-lebihan. Betul-betul ya, dalam menafikan hijab itu artinya dalam menegaskan bahwa Allah Subhanahu wa taala itu tidak terhijab. Nah, apala ya durru kaunu hadhil hadal wajhi bi ma'nal wajhil awwalina. Tidak apa-apa adanya bentuk ungkapan ini semakna dengan bentuk ungkapan yang pertama. Artinya, ungkapan yang pertama itu kalau saya tidak salah berada pada hikmah yang ke-16. Artinya ungkapan yang 24 tadi itu semakna dengan ungkapan yang pertama. Eh, ungkapan pertama yang ya terkait dengan masalah hijab menghijab itu kalau saya tidak salah uh, di sini di hikmah ke-16 uh, yang mana di sini yang mengatakan kay fayuta ayyah jubahu shay'un wa huwa allazi kulli shay'in. Bagaimana bisa digambarkan Allah itu dihijab oleh sesuatu wa huwa allazi padahal dialah yang menzahirkan, yang menampakkan segala sesuatu. Jadi ini kurang lebih maknanya sama dengan eh, hikmah yang baru saja kita baca tadi yaitu hikmah ke 24 ya dalam hal ini ya semakna ya itu maksud beliau di sini. Semakna dengan ungkapan yang wajhul awal maksudnya itu tadi wajhul awal itu yang dimaksud adalah ungkapan yang ke-16. Nah, jadi kata beliau la yadurru tidak apa-apa artinya semakna kurang lebih seperti itu wa ba'duhum dan sebagian ulama asbatat taghayyura bainahuma bima fihi kulpa sebagian ulama ya itu menetapkan at adanya perbedaan antara keduanya ya, ada sedikit perbedaan bima fihi kulpatun akan apa yang ada pada ungkapan yang pertama itu kulpatun itu semacam ada pembebanan ada aksi ada tindakan kurang lebih seperti itu eh, Eh, maksudnya aksi di sini. Nah, kalau diungkapan yang pertama itu di situ dikatakan ya Allah itu tidak akan dihijab, tidak akan tertutupi, Dia akan tetap wujud karena Dialah yang mewujudkan, menzohirkan, menyatakan, menampakkan segala sesuatu. Nah bahasa dia menampakkan berarti ada aksi menampakkan sesuatu. Nah itu yang disebut dengan kulpa. Ada tindakan menampakkan sesuatu. Itu yang dimaksud dengan kulpa. Nah sedangkan diungkapan di sini tidak ada semacam aksi. Di sini hanya dikatakan Allah subhanahu wa ta'ala itu tidak dihijab oleh sesuatu. Karena andai bukan karena dia, maka tidak akan wujud segala sesuatu. Jadi di sini bahasanya tidak akan wujud segala sesuatu. Tidak ada bahasa tindakan di sini. Tidak ada aksi. Beda tadi di atas itu. Dia menampakkan segala sesuatu, sedangkan di sini tidak akan wujud segala sesuatu. Nah itu yang dimaksud ya, jadi hanya perbedaan, apa ya, hanya perbedaan menurut sebagian ulama ini, hanya ada perbedaan dari sisi itunya, dari sisi untuk yang pertama ada tindakan, untuk yang kedua tidak ada tindakan. Tetapi makna secara substansi itu sama, sama-sama alam ini, jagat raya ini, segala sesuatu yang ada ini. Itu penegas, pengukuh bahawa Allah subhanahu wa ta'ala itu wujud. Ya, dia, segala sesuatu ini tidak akan pernah menjadi hijab. Ya, tidak pernah akan menutupi Allah subhanahu wa ta'ala. Justru malah segala sesuatu ini semakin menegaskan eksistensi Allah subhanahu wa ta'ala. Itu bentuk substansinya Okey, uh, kurang lebihlah seperti itu. Uh, Bapak-Ibu sekalian dirahmati Allah subhanahu wa ta'ala. Uh, kemudian Al-Hikmatu Al-Khamisatu Al-Isrun itu kita akan bahas pada pertemuan yang berikutnya. Uh, lebih dan kurangnya mohon dimaafkan. Kita tutup dengan kaparatul majlis. Subhanakallahumma bihamdika. Asyadu an la ilaha illa anta wa kawatubu ilaik. Wallahu alam bisawab. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya wa salli.